Kesinti olup 20'ye kadar saydığım nefes durması oluyor. Ben size söyleyeyim mi? En az 40-45 saniye, 50 saniyelik nefes durmaları var. Benim Şimdi, bulabildiğim yani. Bak, aç bakalım ağzınızı. Şimdi bak biz buna Mallampati indeksi diyoruz. Hastamız ağzını açtığında ne küçük dil gözüküyor, ne damak gözüküyor, ne boğaz yapısı gözüküyor. Yani dil kökü ve dil yapısı o kadar sıkıntılı ki yani buradan direkt şunu söyleyebiliyorum aslında. Eşinizin cerrahi müdahale geçirerek tedavi olması imkansız. Ameliyat imkansız. Şu SİPAP'la sizi barıştırmamız lazım. Çok önemli yani.